iya pun kata niyo na kagiya mi penedon iya gilang gua milang na babiagi yoto den na malo akan na sembegenem alala-agi dirimbengan na madamana sa tigian utari saon na iyan na sakit tao lowakan niya kagiraw ako maragam pemananan manguda dirimbengan nakasumakita ulongkan meloyaro kuwingkan na debu apa keragan ayabu pekeragan sobala akakotapar keganatan sawalay kau kasesendita naba ako pekiasan dite bakora kapitero rarang kono akong kahemanggoda dirimbangan daya watua ilang tanabasaway lalako iye na ona pa namang kowa di bumanggula ulam na marang kono arong baola dan naka ya oto wailat ka mabalo na sa diwangan iyalay mana der kasakan ikawan nanad kubo pa pagambera kaberang kono aondem ada ganatan sa walay kapimbago sa lakawan baka na di katawi sa misawaki gampang madami darapan na sa mayo nakita kabot may papumaga ng manguda dirimbangan nakuha niya na tonduga na putari sa onayan ayaranong kuwarakan na bapiyang kaipanton pagkayugang kuwa sa kasa gagawi ide ondo ya kasi nga ko na miyar di nga kambut di duro pisisi nga na kami kaagiraw akom manguda dirimbangan na budang kiyatok kawan pangangayog sa wata arong baola dan nakawam nagapapantag na inaguniano na tondogan putari sa unaya na ayaw tuwatanda kaagiyada kakumbong na dako mambututop niya kagiraw ako manguda dirimdangan patero ka sa benar kadayagang kamanamilayang tipotare sa onaya nakaino ako mikumbong iyeng gugulala na ko nasoro pa kambilang ataw masarong ko ni mantaw na miyagim benar ako siya basa simitalikan na benari kalalagan kenapa mau ngangan na benari tiaradim kenapa bilang ataw na makatomang kamambo daka mambo katutu baka di rambut teroono baka pada ko o setadem nadia eram panataro baka miyakan naik miyaka sama kakak mawatan din ako walad nauna pa namang ko na ayaw to watanda o baka tutumang kagida inauna pa namang ko sa kapaka tutubukam o baka tutumang kedesa kapaka tutupekam naino ka diri duhu mangodemi talika makiyaur dirako sa sarpa sa karawa arakata pasabia palaya tarambu baka magabisa mapita pepenasu biga kaka angka pekai dinne sadekagu kanduri alangowan naya dato ayaw tuwatan desa antang apin dulo nanem ayina ona pana mangko na songe apena denan topamana sau pagilata lalaga pulatan dalaga penulatan ne kana sabayabo aya inantang iya na potari sauna ya na bielu ya kong kabu rombi kita la de kaum na bua lowi na
ka naman buas duda pikirakan Putari sa unayan nati guno pa naman ko Kana sabi yabaw na miya kagiraw ako Di ka na napasurat nakakana sabi yabaw Kapiya ka bubuka mamagumanti ka pagka sumugot talabuka Tarola sa tekom Pangabibintang iyan na di makakinulangan Madarudawi gending atawa malaon landa Teroon na kanarakan na Sobusoto wa kami Uwaw pero buong ikaon na naayad na kaonotan Kadaan na sa makatose talawe malaikat Di mahalasa nakasarag Hindi ba nakilatan Napamamakinag ka Diri ba nga nasaranaw Mano na sa kandidaya Ika na ka nasabayabo Kaya o tuwatan din na Ayagun di nga kanan Taladi din norobong ragan Dung udalan degar sa ukno Kunag saudara atapan dalam Benain no para pesurangay no kila-kilat Kana sabaya bao kau sa iman kawaya Tengki geno mangigi na so panarangi no meros Di kenapa 6 bulan ni blaya oto watamda Di kenapa 6 bulan ni begiyawa pendeng saleng Kakagagiyam apapaya gaya oto watanda Tiangan no buolutus wanda somakalanda Tangano magkalanda Tangano makalanda Ibagulong o duwaniya Balilito liya Kagiyamiya Ngano uliya Ibaratang kolalag Ay pipikirang ko na Bakod na parang kuma Kadundani o tanag na kay palada kumpumandam Salada imbasiyaya ka ay daong panamedar Diya ekipun katanan ako Sa iyong masaraw po ni mantaw ka Ayaw tuwa ilang Ugar ka pangano na diribang saranaw Pagdila diya yung kaso Datano ka marandag Ubar ka gatantuho Kana sabay yabaw Bangunang kasuta para ka palambalambuang ko Kakagiya pagkapita ka Ayasari no koron Bitiderang suwasirig Salutingan na ditan na yon Mindalag subito o nasalangit na ditaran ni ay Pagkuya ka sa sodalam Makasabiso maliwanagam Iyang tangan niyo walang mga deko Mila ng buwak ko suman na taman ako mga baim Baakan din na ribo na kakagiya miya ngayon Iyay naon mga deko sa una bud na sa alaw marakano Anak ako na rin ibu na kami ako masotolo